Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Emergency Operations Center kang Camarines Sur nasa red alert status na huli kang low pressure area. City Disaster Risk Reduction and Management Office kang Naga nasa blue alert status. Commanding Officer kang New People's Army nagadan sa engkwentro sa Pamplona, Camarines Sur, sabi sa report kang Philippine Army. Pribadong kompanya nin bus nagdonar nin sarong unit sa lokal na gobyerno kang siyudad nin Iriga. Uya mga bareta sa aldaw na ini, ako po si Mike Angeles. Naga City Police Office pinag-activate na ang saindang Disaster Emergency Assistance Response Team bilang pagpreparar sa binabantay na low pressure area. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Naka-activate na ang Disaster Emergency Assistance Response Team kang Naga City Police Office ngunya na may low pressure area na binabantayan kung magiging bagyo. 70 na mga personahe hali sa headquarters kang NCPO ang naka-standby na pwedeng ma-deploy in kaso maging bagyo ang low pressure area na pinagmamonitor. Sigun kay Police Captain Daisy Angeles, kang nakaaging aldaw pa pinag-activate ang DEAR team para maging preparado man ang mga personnel sa oras na kaipuan magresponde. Actually, kan sarong aldaw pa, naligo na kitang naka-standby na DEAR composition. So, gwa kitang nasa kulang-kulang 70 na personnel na in case na mga ipuhan. So, igwa kitang dito. Kasabay kang pag-activate kang Disaster Emergency Assistance Response Team, nakahanda naman ang mga ekipahe na gagamiton kang mga police station kang Naga City Police Office sa panahon ng kalamidad. Apwara kaini, nakipag-koordinar man ang NCPO sa City Disaster Risk Reduction Management Office as in mga barangay disaster risk reduction management kang syudad para sa posibleng evacuation. Pagkabot sa equipment, ang statuyang mga stations and units, ang Naga City Police Office is ready kita pagkabot sa kabagamitan. So, nag-coordinate din kita sa municipal, city, CDRMO, and sa mga barangays. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Emergency Operations Center kan Camarines Sur ibinugtak na sa red alert status. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Nasa red alert status ng unya ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Council Emergency Operations Center kang Camarines Sur para pagandaman ang epekto kang low pressure area asin kung magkusog ini bilang sarong bagyo. Sa memorandum ni Camarines Sur Governor El Rey Villaferte, pinag-activate na ang gabos na response cluster asin pinagtawa naman ng direktiba ang mga Local Disaster Risk Reduction and Management Council, BDRRMC asin PDRRMC na maggibo ng mga pre-disaster risk assessment, mag-preposition ng relief goods asin response assets. I-monitor man subot ang mga binabaha, landslide asin storm surge area. Inabisuhan man ang mga residentes na maging kalmado asin magsunod sa mga abiso kan mga opisyal kang barangay urog na kung magkaigwaning pag-iibakwar. Kasumpay kay ni hinagad man kang Office of the Civil Defense Bicol sa Land Transportation Office na day muna itugot ang mga non-essential land travel pasiring Masbate asin Catanduanes, Visayas asin Mindanao Region. Ang pagbiyahe pasiring sa nasabi mga probinsya sa paagi ka mga port sa Matnog, Tabaco City, Pilar asin Pioduran ang makrear nin magabat na pila nin mga bihikulo. Sarong paagi man subot ini para maiwasan ang magabat na bulis kan trapiko sa Maharlika Highway asin mga Sarion, huli kan raot nin panahon. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, naka-blue alert status ngunya na aldaw ang lokal na gobyerno Naga huli sa low pressure area na inaasa na maagi sa syudad base sa forecast kan Pag-asa asin kan local meteorologist na si Mr. Mike Padua. Sigun kay Mr. Reynor Rodriguez, Head kang City Disaster Risk Reduction and Management Office, kung mag-uran man subot sa syudad dai man ini maabot sa 5 mm kada oras ang ibabagsak na uran. Pag blue alert status, gustong sabihon na pinagpepreparar na kan CDRRMO ang saindang mga resources na gagamiton asin ang saindang mga personahe, kabali digdi ang komunikasyon sa mga barangay sa syudad.
Pag red alert status naman, kaipuhan ang gabos na personahe kan CDRRMO, kaibahan ang mga volunteers na nag-agi sa training ang nakapag-report na sa City Hall o PAGCOR building para nakapreparar man ini en kaso kaipuhan kan syudad ang pagresponde kan mga personnel. Naglalaom si Rodriguez na maging magayon na ang panahon puon sa aga asin sa mga masunod na aldaw. Opo, naka-blue po kita kasi ang maagi po talaga sa low pressure area na lang. Ini po base sa pagsasabi kang DOST Pag-asa at the same time po kang sa tuyang local meteorologist si Sir Mike Padua. Although, siyempre, halimbawa, ang probinsya po kaya nagpaluwas na naka-red alert so talagang di may iwasan na ang tao medyo nako-confuse. Pero since localized po ang satuyang coverage, so ang naga po siya sabi na arog lang po kayo ng panahon kung mag-uran man dahil po nga ma 5 mm per hour ang pagbugso kaini. So garo taratagiti lang po siya. And moving forward, we're hoping na magiging better na po ang panahon sa aga and sa masunod na mga aldaw giraray. Sa OCD po kaya ugwa kaming ang day-to-day me is garo white but sabihin daily task po yan. Pag blue po ang bot sabihon kayan, pang office po kaya yan. Ang bot sabihon, gabos po kami naghahanda kang gabos na personnel, resources, communication sa mga barangay. Tanganing, nagsasabi ta na in 24, 48 to 72 hours, ugwang raot ning panahon na maabot. Pag nagsabing red alert, ang gabos pong personahe kang CDRRMO, kaibahan po si mga volunteers, si mga pigpara capacitate ta, si mga pigpara training ta, naka-report na po sinda dapat sa City Hall or igdi po sa PAGCOR. Tanganing any untoward incident po na pwedeng kaipuhanan ang pag-antabay kang syudad, ready po ang mga personnel including po si PNP, BFP, and si satuyang Philippine Coast Guard. Sa iba pang bareta, apektado man kan low pressure area ang supply ngunyan kan sira sa Naga City People's Mall. Sigun sa paratindang si Miski Evangeline, kadikit lang subot ang mga sira ngunyan na pinagdadara sa merkado. Kung kaya tulos naglangkaw nin 20 pesos hasta 50 pesos sa kada kilo kan sira. Arog kan tampupok asin hamol gitis na dating 160 kada kilo ngunyan 200 pesos na. Ang paglangkaw kan presyo nakadepende man ini sa kinukuanan kan mga paratinda, sabi ni Evangeline. Sa ngunyan bangus asin turingan ang kadaklan na sira na mababakal sa Naga City People's Mall. Kulang ang supply kan sira. Adiit lang ang sira mo yan. Automatic yan. Pag ano yan, kulang ang sira. Alam ko talagang ano kaya. Sa iba pang bareta, dai pa sigurado si Attorney Michael Julia, City Election Officer kang Naga, kung si Isay ang magasto sa plebisito para sa highly urbanized city kang Naga na isasabay subot sa eleksyon sa barangay asin sanggunang kabataan eleksyon sa bulan kan Nobyembre. Susug kay Attorney Julia kabali ini sa mga pag-uulayan sa maabot na petsa sa kan Hulyo sa opisina kan COMELEC duman sa Metro Manila. In kaso madagos na isabay na lang sa eleksyon sa barangay, ang pag-imprenta na lang subot kan balota na gagamiton sa plebisito ang aasikasuhon kan COMELEC. Sa gastos po, di ko pa talaga sure kung saan po kung anong gastos kung sa LGU o sa COMELEC. Siyempre kung sa COMELEC yan, mapa-appropriate ng budget. Sa ko sarap ang pag-uulayan po yan. Itong sa expenses po sa election. Kaya po nga ni nagsulat po si Mayor, tas kasali po ako naman sa nagpirma na mas practical na pong isabay ang barangay SK election sa plebisito, ang plebisito sa barangay SK election para po at least makatipid po kita. Tapos syempre million po mga matitipid kayan. Tapos syempre ang pagkadak ng plebisito ganun ang kandak election. Ang difference lang si iboboto mo sa barangay SK election, syempre iboboto mo si pangarap kang kandidato, naman sa plebisito yes or no, mapili ka lang kung in favor o da isa na maging highly urbanized ang Naga City. Sa samuyang pagbabalik, Commanding Officer kang New People's Army gadan sa engkwentro sa Pamplona, Camarines Sur. Yan as iniba pang nangenot na mga bareta, digdi lang sa Gen 348 Naga News Break.
different backgrounds, one premier education. Here, there are no borders. This is our school. This is our home. Beyond borders, beyond barriers, from Bicolano dreams to international horizons. NCF is where everyone belongs. Bilang magulang, importante for me na ligtas sila at masaya sa school. At NCF, the energy just feels right. You come for the school, but stay for the people. Dito, we learn independence, pero solid pa rin ang support system. Sa NCF, bawat sulok may saya, suporta at pagkakataong maging ikaw. Invest in your dreams. We'll handle the innovation-powered excellence. This is how we lead the future. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Cancer Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada in the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Cancer Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta, inako na ni dating Bicol LTO Regional Director Attorney Noreen San Luis Lotey ang pinag-alok na posisyon sa iya ni Mayor Lani Robredo na maging City Administrator. Subagong aga kinumpirmar ni Mayor Robredo ang pagtugot ni Attorney Noreen na maging City Administrator asin na maging katuwang kan alkalde sa pagresibi kan mga nag-aarabutan na proyekto sa syudad. Sa aga, pinaglalaoman na malaog na sa iyang opisina si Attorney Noreen San Luis Lotey, mantang ipinapahanda naman ni Mayor Robredo ang mga kaipuhan na papeles hali sa Human Resource and Management Office. A few days ago, nagpadara na siya ng application. So we take it as a decision already. Nakiulay lang siya, nakadakol pa siyang loose ends na kaipuhan, gibuhon duman. Pero dahil July 1 na sa aga, baka mag-abot na siya. So pag mag-abot na siya, i-request na sa HR na gibuhon na si appointment. Sa police report, halangkaw na opisyal kang New People's Army nagadan sa pakikipag-engkwentro sa Philippine Army sa Banwaanin, Pamplona, Camarines Sur. Ang detalye sa report ni Malvin Machado. Gadan ang commanding officer kang New People's Army matapos makaengkwentro ang tropa kang 9th Infantry Battalion Philippine Army kasudbang Lunes sa Zone 6 Barangay San Gabriel, Pamplona, Camarines Sur. Pinagbisto ang nagadan na commanding officer subod kang NPA na si Oscar Capin alias Berano, leader kang Platoon 1 Kilosang Larangang Guerrilla 2 Sub-Regional Committee 1 kan Bicol Regional Party Committee. Susug sa 902nd Infantry Brigade, nagkukondusir ning combat operation ang Sandigan Battalion ka makaengkwentro ang apat na rebelde kung saan naghaloy ning 8 minuto ang riribayan nin putok. Matapos ang bakbakan na discover kang Philippine Army ang mayo ng buhay na si Capin na binayaan kang sa iya mga kaibahan na recover man ang sayang armas na baby Armalite. Sinabi ni 902nd Brigade Commander Colonel Manuel Darius Risuello ang nasabing operation parte kang pinakusog na kampanya kontra insurrencia sa reyon. Nagpaabot naman in pakikidumamay ang 9th Infantry Division Philippine Army sa pamilya kanag
alagada na rebelde kasabay kang pangapudan sa mga natatada pa mga rebelde na magsuko na sa gobyerno. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kasuod man na diskubre kan mga miyembros kan 902nd Brigade Philippine Army ang 5 nakatago na high-powered firearms sa Barangay Odicon, Pasakaw, Camarines Sur. Nadiskubre subot ini sa paagi kan impormasyon na ipinaabot sa mga otoridad kan publiko. Sa iba pang police report, arestado sa drug buy-bust operation kan Police Station 5 kang Naga City Police Office ang 30 years old na high-value individual na taga-barangay Mabolo, Naga City. 8 pidaso ng suspected shabu na nagkakantidad ng 13,600 pesos ang nakuha kan mga operatiba matapos ang ginibong body search sa suspect. Nangyari ang drug buy-bust operation alas 9:53 sa Zone 3 Barangay Mabolo. Basado sa record kan PNP, 2 kaso sa RA 9165 ang inatubang kainikan taong 2024 as in 2025, kung kaya pinagkukonsiderar ining high-value individual kang City Intelligence Unit. Ang nasabing suspect ang yaon niyan sa custody kan Police Station 5 as inahampang liwat sa kasong pagbalgara sa RA 9165. Mga bandang alas 9 ng Banggi, nagkigwa kita ng passive bypass operation na kung saan sarong 30 anyos na lalaki ang naaresto. Ini nangyari duman sa Barangay Mabolo, and at the same time, itong suspekta is taga Barangay Mabolo. Siya is sarong high-value individual. Aside katong nabakal sa iya, na sarong sa siya, may na-confiscate din sa iya na another 8 sa siya ning suspected shabu. Sa ngunyan, ini suspect is nasa kustodiya na ng Station 5 habang naghahalat katong chemistry report from forensic unit. Base duman sa verification ta duman sa SIRAS, ini suspecta is tigwa ng previous record na 2 kaso ng violation of RA 9165. Saro kang October 2024 and saro kang last year lang, February 2025. Pagka may previous case and paulit-ulit na, recidivist na, nakakaiba siya sa high-value individual ta. So, ang nagsaset kani ang intelligence unit. So, saro din sa parameters para makabali duman sa high-value individual ta is kapag mga prominent personalities or nasa government. Sa iba pang bareta, 2 plastic sa shining pinaalang na dahon ng marijuana na may timbang na 2 gramo asin nagkakantidad 240 pesos ang nakumpiskal sa 19 anyos sa si alias MJ, grade 11 student kan Sarong National High School sa Balatan, Camarines Sur, matapos ang pinagkondisir na random inspection kan eskwelahan sa saindang mga estudyante. Nasa custody kan Balatan PNP ang nakumpiskal na ebidensya mantang masasaangatan ng reklamo sa pagbalgar kan Republic Act 9165 ang 19 anyos na estudyante. Sa iba pang bareta, pribadong kumpanya nin busa nagdonar nin sarong unit sa lokal na gobyerno kan Iriga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Uda mawatak, uda matagak. Yan ang moto kang siyudad kan Iriga sa pamamayo ni Mayor Wilfredo Rex Oliva na ang sabihon, mayong iwawalat, mayong babayaan na si Sayman na residente kang Iriga sa anuman na sitwasyon. Kasumpay kay ni sarong bagong unit ng 45-seater air-conditioned bus ang pinagdunar sa lokal na gobyerno kang Iriga kang Bicol Isarog Transport System Incorporated. Pinanginotan ninda Mr. Brian Co, presidente kang Bicol Isarog, as in Iriga City Mayor Wilfredo Rex Oliva ang turnover kanasabing bus. Pati subot ini kang pagtatarabangan kang pribadong sektor asin kang lokal na gobyerno para mas mapamarhay ang serbisyo sa ngaran ng transportasyon sa mga taga-Iriga. Sigun kay Mayor Rex Oliva, ang bus na kulang tabang para sa saindang advokasya na mapamarhay ang mobility asin human resources kan syudad, urog na pag kinakaipuan ng transportasyon kang LGU asin mga residentes. The donation of 1 unit air-conditioned bus by Bicol Isarog Transport System Incorporated makakadulot ng dakulang tabang sa LGU Iriga saka sa mga taong pinagseserbihan mi. Because makakadagdag ini sa tuyang advocacy sa mobility.
This is part of the enhancement also of the human resource enhancement program of the city para sa delivery ng basic services and facilities dahil magkakaigwan ng kagihanan, magkakaigwan ng comfort and convenience ang LGU officials and employees, pati na ang mga taong pinagsiserbihan mi para madara ang samuyang serbisyo sa inda. Kaya may dakulang impact po ini sa LGU Iriga saka sa mga taga-Iriga din. Sinabi man ni Mr. Brian Co, Presidente ng Bicol Isarog Company, maaasahan ka mga taga-Iriga ang pagpapahiwas ng Bicol Isarog kung saan makaka-eksperyensya in high-end as in safe buses paluwa sa Bicol na dahi na kinakaipuhan magduwang pa sa Nabwa o Baaw para lang makabiyahe lunad sa bus ng Bicol Isarog Company. Actually, ongoing na pero magdadagdag kami. Kasi nahiling din na may mga taga-Iriga pa nga na nagpapanabuan para magbakal ng ticket ni. So, nag-open na rin kasi kami sa Baaw. So, yan ang magiging connection na Iriga to Baaw. Hindi na magiging Nabwa. Iriga, Baaw na. Diretso na. Ang pagdonar na ini nagpapahiling subot kang makusog na pagtatarabangan kang pribadong sektor asin mga lokal na gobyerno arog kan syudad kang Iriga na igwang sarong obheto na mas mapakarhay ang serbisyo sa mga taga-syudad nin Iriga. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Iyan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinuksog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bico Affairs. Dai malingon i-follow ang samoyang official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming matod yung mga baretang garantisado ng minut as napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samoyang official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, para update kita sa mga bareta as in storyang Bida an Bicolano. Po si Ja, Mike Angeles, as in inian GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Sa NCF, tambayans are not just tambayans. They are a place to vibe with your people. It's where Tigers connect. And sometimes, it's also the best place para huminga. This is where our stories stay long after we leave college. The quiet witness of how we built our future. Pakiwin ko na po lahat yan. Humble beginning, global end. NCF, world-class affordable education for every Filipino family.